ជាបឋមសូមគោរពនិងជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនដែលកំពុងបាននឹងទស្សនាវីដេអូរបស់ខ្ញុំហើយក៏សូមជម្រាបសួរផងដែរទៅដល់កូនកោដែលជាសាសនសិស្សបាទដែលកំពុងតែទស្សនាវីដេអូមួយនេះបាទនៅថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំសូមលើកយកអំពីការបូកចំនួនទស្សភាពនិងចំនួនគុណមកនិយាយនិងបកស្រាយបាទការបូកចំនួនទស្សភាពនិងចំនួនគុណនេះគឺមានន័យថា ตัวเลขដែលមានជាចំនួនទស្សភាពផងនិងចំនួនគុណផងបូកបញ្ចូលគ្នាអញ្ចឹងកុំឲ្យខាតពេលវេលាសូមរីករាយសំដាប់ទុយតទៅបាទដើម្បីធ្វើការបូកចំនួនទស្សភាពនិងចំនួនគុណជាដំបូងគឺយើងត្រូវទៅស្វែងយល់អំពីវិធានជាមុនសិនបាទដើម្បីបូកចំនួនទស្សភាពនិងចំនួនគុណយើងត្រូវទី 1 សរសេរចំនួនដែលជាតួបូកឲ្យត្រូវតាមខ្ទង់មានន័យត្រូវតាមខ្ទង់ខ្ទង់រេខ្ទង់10ខ្ទង់100ឬក៏ខ្ទង់1000ឬក៏ខ្ទង់10ខ្ទង់100ឬក៏ខ្ទង់1000បាទបន្ទាប់ពីយើងទៅស៊ីត្រូវតាមខ្ទង់រួចហើយគឺយើងត្រូវថែមចំណុចទស្សភាពនិង 0 ឲ្យចំនួនគុណដើម្បីបានចំនួនខ្ទង់នៅផ្នែកទស្សភាពដូចគ្នាអញ្ចឹងម្ខាងទៀត បាទតួបូកមួយទៀតជាចំនួនគុណអញ្ចឹងយើងត្រូវថែមចំណុចទស្សភាពបាទចុចហ្នឹងគឺចំណុចដែលយើងចុចហ្នឹងហើយនឹងថែម 0 ឲ្យផ្នែកទស្សភាពហ្នឹងនៅចំនួនគុណហ្នឹងឲ្យមានផ្នែកទស្សភាពឲ្យបានដូចចំនួនទស្សភាពខាងតួបូកទី 1 បាទទី 3 ពេលដែលយើងធ្វើបែបហ្នឹងបានហើយគឺយើងឃើញចំណុចទស្សភាពហ្នឹងត្រូវជួរខ្ទង់គ្នាហើយគឺយើងធ្វើវិធីបូកដូចចំនួនគុណ រួចដាក់ចំណុចទស្សភាពនៅផលបូកឲ្យចំទីតាំងរបស់វាបាទនេះគឺជាវិធាននៃការបូកចំនួនទស្សភាពនិងចំនួនគុណគឺយើងត្រូវតែគោរពទៅតាម 3 ចំណុចនេះបាទឧទាហរណ៍យើងមកសិក្សាឧទាហរណ៍បាទសិក្សាឧទាហរណ៍ទី 1 ឧទាហរណ៍ចូលគណនាផលបូកនៃ 75.00 008 នឹង16អញ្ចឹងយើងឃើញ 75.00 មានន័យថា 16 នេះយើងរៀបវាលេខ 5 នេះខ្ទង់រាយលេខ 7 នេះគឺនៅខ្ទង់ 10 អញ្ចឹង 16 គឺវាខ្ទង់ 10 16 អញ្ចឹងលេខ 6 នៅក្រោមខ្ទង់រាយបន្ទាប់មកយើងថែមចំណុចមកថែមចំណុចទស្សភាពហ្នឹងហើយយើងថែមលេខ 0 3 ដងទៀតបាទដើម្បីឲ្យគ្រប់ផ្នែកទស្សភាពហ្នឹងស្មើគ្នាពេលផ្នែកទស្សភាពស្មើគ្នាគឺយើងសម្លឹងមើលទៅ ចំណុចហ្នឹង ក៏វាត្រង់ជួរគ្នាដែរត្រង់ជួរគ្នាហើយបើយើងដាក់សញ្ញាបូកមកយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើការបូកតើលទ្ធផលចេញប្រមាណគឺយើងធ្វើការបូកដូចចំនួនគុណអញ្ចឹងបាទបូកពីលើចុះមកក្រោមមក 8 បូកនឹង 0 បាន 8 0 2 ដង បាន 11 ត្រាទុក 1 8 9 មែនអញ្ចឹងយើងបាន 91.008 នេះគឺយើងមើលបន្ទាប់ពីយើងបូករួចហើយគឺយើងទម្លាក់ មែនតម្លាក់តែគឺយើងដាក់ចំណុចទស្សភាពនេះឲ្យស្មើគ្នាបាទយើងមើលពីលើចុះក្រោមមកគឺជួរត្រង់ដូចគ្នាអញ្ចឹងយើងត្រូវអនុវត្តបែបនេះបាទដូចនេះ 75.008 បើសិនជាបងប្អូនជាសាសនាសិស្សបងប្អូនរៀបចំខ្ទង់នេះខុសអញ្ចឹងមានន័យថាការបូកបងប្អូនក៏ខុសដែរបាទបងប្អូនខ្លះគាត់បានរៀនបានមើលការពន្យល់របស់គ្រូឬអស់ហើយក៏ប៉ុន្តែពេលដែលអនុវត្តលំហាត់គាត់អត់បានគោរពទៅតាមអញ្ចឹងទេ 16 អញ្ចឹងគាត់មកទៅសេលេខ 16 នៅក្រោម 0.8 ដែរអញ្ចឹងមានន័យថាគាត់អត់ច្បាស់ទៅលើខ្ទង់ តើលេខប្រមាណជាខ្ទង់រាយប្រមាណជាខ្ទង់ 10 ផ្នែកទស្សភាពនៅខាងណាផ្នែកគុណនៅខាងណាគឺគាត់អត់យល់ពីចំណុចនេះ
chắc mà sân là con vô với chồng nói ní cứ quát trời từ riêng ở trời từ tao bị thiên được cái bàn cầm nọt nè cứ riêng tung ở trời riêng tung trời hai cứ dân mơ tới chồng nói tôi sụp hiện nè chồng nói đầy kỳ cho nè ta bị smart nè ở chồng nôn cốt dân đã chồng nói hai những time zone mọi hỏi smart nè smart chồng nôn tung nè này tôi sụp hiện tờ chắc bị thai bàn hai dân chập đam phơi bằng màn vị thi bốc đôi chồng nôn cốt chẳng cứ việc bốc bị lơ cho cào má bốc ở miền tràn tốc đôi kia bởi lấy trong miền tràn tốc bốc ruột hơi dương chập nam bình nhật mơ ta chấm nói dương đặt nơi cả lại nè cứ dương ruột từ về bay tung bị đam má dương ruột bay tung bị đam mà đôi kia dương đặt chấm nói chắc bây dương đặt tới dương khơi thay chấm nói nâng bị lơ cho cào cứ một chua trăng tạm nằm bà qua sắc sao từ họ tìm bì tiền bà ưu tiên họ tìm bì chỗ cái này phát bốc này hà sắp bí bốc nâng mà phê bàm bí chọc sổ rô đọc rám bốc nâng bà mùi chọc mà rôi đọc rám bàn chân các bốc này cứ mình là từ bây cái tùng mà ta dân từ thủ đường đây bàn cứ dân cơ rốt từ tam vị thiên đồn đáy làm nạng ca tí mùi trời thật xê chùm nôn nút ôi trời tam cái tùng chân dân mơ khăn ông chùm nào mà phần này tôi sắp hiện cứ mình bây cái tùng phần này tôi sắp hiện chẳng hà sắp bí dân đại mà hà sắp bí cho xôn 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 bày đọc đại mà vì bố ý là bây tôi sắp hiện lấy bằng tôi bốc tí bí nâng tôi bốc tí bấy cứ miên chùm nôn bày cái tùng chẳng hai cái dân thang cho xôn xôn nâng chùm nôn bày đọc đại bà tôi một tiết dân tôi sẽ lên một phí bằng bí cho sổ đọc rám bà trời chua cái bí máu bà trời chua cái tùng về mà cái tùng ri cái tùng phía đọc cái tùng phía rôi cái tùng phía bọn trời chua về mà cơ xe dàng đối chân này tôi bây được cả bốc này mình chùm nôn bay đong mà mình tôi bốc bay đong tôi bốc buôn đong và mang đong của bạn này xâm khăn cái dương riêng cái lại đi bê là dương riêng ban trâm trời hai chân ca bốc bỏ dương cứ hoạt mình cầm hoa thì và tốt với dương riêng ban hai dương chấp đăng thuốc cả bốc đôi chùm nôn cột chân chân pram bông pram man sồn chân là tập hoa trên mắt tra tốc mùi bạc đắp tra tốc mùi và xe lịch sôn tra tốc mùi chân mùi bông muối phí bông tra tục một tiết bầy lịch mùi ní bông sốn là mùi từ đá phí bông phân bốn bông nâng bông muối vì làng đọc rám tra tục muối rám bông phí bông phân bông muối bông bầy mẹ chân dân rộp chùm nói chùi màu bây cái tướng nhưng chọc được nìa chân phí dân chọc rút dân khơi chùm nói tốt sắp hiện rồi chùm nói cứ biến nó cứ smart nìa chân là tập hoa để tập tu bán cứ hà sắp bì bốc nâng mà phê bàm bì chọc đập rám chọc sổ đập rám bốc nâng bà mùi chọc mà rồi đập rám cứ sma nâng 8 sắp rám chọc mà rồi xàm sập bạc cái lại ní cứ miên bà ôn khlác gót xô thà lực rú cho bà sân đặc nhông tờ xê đã thà 8 sắp rám chọc đập bấy bà nọt châm lái cứ bàn bạc át miên ấy tòa khó tì vì bà ấy vì chỉ phần này tôi sắp hiện chẳng xôn càng trông cực ở miền này thì miền này là miền làm lại xe mạng nên là đá thì nữa chẳng bao nay tôi sẽ 5 sắp răm chất đọc bầy các bạn này bạn chẳng tâm là dạng vị thiên nâng ưu tiêu hoa bì để là cổ bản lực dù mà ní sẽ không tham lộ bốc này mà đai để chỉ là nạp chế bà sơ ai chỉ cũng nâng khắc khắc nông ca từ bình dụng bật thêm từ hỏi bộ quát rưu cổ bà sân dịp ôn bà tôi chỉ sẽ để cầm bông sắc xa hai chút tên năng vị thị bộ chùm nôn tù sắp hiên năng chùm nôn cốt bạp ní cứ bộn trời cổ rụp tam cổ cá ní cổ rụp tam vị thiên là cái miền sạp mà bê bộn cổ rụp tam hai cứ cả bộ bộ bộn cho bà chị trầm trời và bàn lọ tầm nông chân là cổ sân không tha vị thô ní vì cứ chưa cần lực muối để chui hỏi bộn bàn cài lòng o nó chùm nạch khóa khá tại bộn miền cần lọ mô bàn chân xôm complex đồng bày thuê ca công trớ nâng tự tuôn bàn video môn kia bằng ớt xong bồn chọc lưu biết thằng subscribe hoặc chọc lưu cẩn đấng rụng sử nhà cẩn đấng về nút lúc ôn nâng tự tuôn bàn video môn kia bạn hãy complex cho đông trăm tốt sản video lực rụng bằng to tiết mà ở quay đây là bí xe chỉ kê nấu cư lực rụng con ta chùm riêng tất đo bồn bồn thang ở bê đài bồn bồn tốt sản video này ca bằng riêng mà lực rụng xong bồn mơ bị đau mà nó chọc mà công từ đó mơ mình tích hay ôn tin từ mắt tin từ nít tin từ nôm bàn chân vì ắt bàn là bóc bài ắt bàn đập can như vậy bóc cụ bóc bài thì chân sụp ôn mơ ở chọc tơ mà bị ôn nặng mệt xong mà côn xong chuẩn bị liền.